meeletu aeg, mu sees vaikne tee. Kadunud ööd mulle enam haiget ei tee. Tuules mu mõtted vaikivad veel, kannavad unistust, mis alles on veel. Mis alles on veel. Uus hommik mind ootab, uus algav päev. Ma sulen silmad ja tunnen, et jään. Lootus ja unistused tasa mind viivad, kõik uus on ees. Vahel ei ole ühte kindlat hetke, mil kõik muutub. Suvi ei lõppenud järsult, ta lihtsalt hajus. Ühel hommikul oli õhk jahedam, puud vaiksemad ja maailm justkui veidi aeglasem, peaaegu märkamatult teistsugune. Agne tundis seda kõige selgemalt hooldushaiglas. Seal ei olnud kiirust, kuid seal oli raskust. Iga päev kandis endas lugusid, mida ei saanud sõnadesse panna. Elena maailm oli teistsugune. Tema kabinetis oli vaikus, mis ei olnud tühi, vaid täidetud inimeste rääkimata lugudega. Ja Säsil tema leidis rahu hobuse kõrval, õppides usaldama nii liikumist kui iseennast. Kätlin oli vaikselt Agne ellu jäänud. Alguses ettevaatlikult, aga iga päevaga kindlamalt. Hommikud köögis, kohvitas käes, ilma vajaduseta midagi öelda, see oli saanud uueks normaalsuseks. Siis tuli see hommik. Haigla koridorid olid veel tühjad, kui Agne peatus ühe ukse juures. Matilda. Ta teadis, et aeg oli lõppemas. Tere hommikust! Kuidas sul läheb? Küsis Agne vaikselt. Matilda vaatas teda pikalt. Tahan oma kodu veel näha, ütles ta lõpuks. Agne tundis, kuidas see lause temasse kinni jäi. Ma saan aru, aga sa ei saa ju seal enam ise hakkama, vastas ta ettevaatlikult. Matilda silmad muutusid kaugemaks. Lapseke, ei ole liigset aega, on vaid tee, mille lõppemist ei saa peatada. Need sõnad jäid Agne sisse kõlama. Ta läks personaliruumi ja ütles Marisele. Ma tahaksin ta korraks koju viia, paariks tunniks. Luba tuli, lootus samuti. Aga kui ta tagasi palatisse jõudis, oli seal teistsugune vaikus ja kõik oli läbi. Samal ajal, samas linnas oli õhk hoopis teistsugune. Kohtusaalis ei olnud ruumi vaikusele. Seal oli pinge, mis ei lasknud hingata. See on absurd, karjus Diana, kui otsus langes. Teet seisis sirgelt pilk kindel. Kohus leiab, et süü on tõendatud, kõlas otsus. 3 aastat tingimisi. Vara tagastamine. Lõpp. Te ei saa seda teha, karjus Diana veel. Aga lõpuks jäi ta vait ja Teedu jaoks lõppes üks peatükk. Järgmisel päeval istusid Agne ja Alex köögilaua taga. Kas Matildal tõesti rohkem sugulasi ei ole, küsis Alex. Agne raputas pead. Ei tea, et oleks. Vaikus vajus nende vahele. Siis meie peame ta ära saatma, ütles Agne lõpuks. Kuidas, küsis Alex. Tema isa on siin kalmistul. Ta läheb tema kõrvale. See otsus oli lihtne ja lõplik. Mõni päev hiljem seisis Agne enda maja ees. Õhtu oli hämardumas ja sügis oli õhus, niiske, vaikne ja veidi raskem kui tavaliselt. Ta jäi hetkeks seisma, justkui tunnetades seda ruumi enda ümber, enne kui ukse avas. Kätlin avas ukse enne, kui Agne koputada jõudis. Kas tulid kontrollima mind? Küsis Kätlin muigega. Ei, tulin külla, vastas Agne rahulikult. Kõik tundus korras. Lihtne. Kuni Agne pilk langes sussidele. Roosad. Täpselt samasugused. Mul on samasugused, ütles ta vaikselt. Kätlin naeris. Siin majas tundus see kuidagi loomulik. See vastus jäi Agnele sisse. Midagi oli, aga ta ei osanud seda veel sõnastada. Samal ajal jalutasid Elena ja Teet sügiseses pargis. Diana sai 3 aastat tingimisi, ütles Teet. Tal on vist raske seda vastu võtta, vastas Elena. Mul ei ole temast kahju, ütles Teet lühidalt. Hiljem kohvikus muutus vestlus. See ei olnud enam lihtsalt päeva kokkuvõte, see oli midagi enamat. Eduard Sinisaar ja Matilda Liivakivi. Need nimed on toimikutes, ütles Teet vaikselt. Eduard Sinisaar on Linda Kase abikaasa Raimondi vend. Elena vaikis hetke. See tähendab, et ka Matildal oli seos Saaremaaga. Teet noogutas. Ja mitte juhuslik seos. Vaikus nende vahel ei olnud enam rahulik. See oli pingeline, nagu midagi oleks just avanema hakanud. Õhtul Elena köögis said kõik killud kokku. See päev, kui me Matildat kohtasime, ütles Agne aeglaselt, see ei olnud juhus. Elena vaatas teda. See oli algus. Hommikul tõi vihm rahu, aga mitte vastuseid. Säsil tuli ootamatult nagu alati tuues korraks kergust, aga jutt läks tagasi sinna, kust see ei tahtnud lahkuda. Minevik. Mu vend Aapo ja Birgit muld Saaremaal, ütles Säsil. Vaikus. See ei ole juhus, ütles Elena lõpuks.
Ja siis tuli päev, mil kõik jäi vaikseks. September, vihm, kalmistu. Inimesed seisid mustades mantrites, igaüks oma mõtetes. Kirst lasti mulda, heli oli summutud, vihm, muld, vaikus. Agne ei nutnud. Ta lihtsalt seisis. Elena oli tema kõrval, säsil veidi eemal. Mehed nende taga vaiksemad kui kunagi varem. Kui teised lahkusid, jäi Agne veel hetkeks seisma. Tema pilk peatus värskel mullal, lillede vahel, küünlaleegil. Ja siis tuli see lause, mitte uus, vaid meenutus. Matilda hääl, rahulik ja selge. Ei ole liigset aega, on vaid tee, mille lõppemist ei saa peatada. Jätkub